Былаан быһыытынан Саха сирин үрдүнэн 412 дьиэҕэ капитальнай өрөмүөн барыахтаах. Бу үлэни барытын икки сыллааҕыта тэриллибит фонд иилээн-саҕалаан тэрийэр. Күн бүгүн өрөмүөн үлэтэ 78 дьиэҕэ ыытылла турар. Бу 412 дьиэттэн бүгүҥҥү күҥҥэ 78 элбэх квартиралаах дьиэҕэ өрөмүөнэ өссө да бара турар. Ону таһынан өссө отучча дьиэ конкурска биллэриллэн тураллар. Бу биллэриллэн турар дьиэлэргэ ремонт кыһыҥҥы өттүгэр оҥоһуллар ис-тас үлэлэрэ киирэн тураллар. Дьиэлэргэ сүрүннээн акылааты, фасады, сарайы итиэннэ инженернэй ситимнэри өрөмүөннүүллэр. Холобур, бу көстөр икки этээстээх мас дьиэ таһын бүрүйэн, сарайын оҥорон, түннүктэрин уларытан биэрбиттэр. Онон көрүөх бэтэрээ өттүгэр тупсубут. Дьокуускай үрдүнэн икки сыл иһигэр уопсай сүүстэн тахса дьиэҕэ капитальнай өрөмүөн барда. Билигин бу Рихарда Зорге аатынан уулуссаҕа турар дьиэҕэ эмиэ өрөмүөн үлэтэ номнуо түмүктэнэн эрэр. Билигин бу тас өттүттэн ситэри-хотору үлэлэр бараллар. Ото бэлиэтээн эттэххэ, Саха сиригэр уопсайынан бу мас дьиэлэргэ биир даҕаны өрөмүөн үлэтэ өр кэмҥэ ыытыллыбатах буолан, дьиэлэр туруктара бэрт мөлтөх. Онтон даҕаны уонна даатын төрүөттэртэн сылтаан өрөмүөн үлэтигэр бытаарыы тахсар. Эргэ дьиэни өрөмүөннүүргэ ис-иһигэр киирдэххэ үлэтэ элбээн тахсар, онон барыта кэмигэр ылбыт курдук табыллан испэт. Онтон бу хайысханы хааччыйыыга, үбүлүүргэ нэһилиэнньэттэн дьиэтиттэн көрөн ыйдааҕы төлөбүр ылаллар. Бу сааскыттан саҕалаан республикаҕа тустаах сокуоҥҥа уларыйыы киирэн, саастаах дьоҥҥо капитальнай өрөмүөн төлөбүрүгэр компенсация көрүллэр буолла. Ол курдук, 70 саастарын ааспыт дьоннорго соҕотох бас билэр дьиэлээх үлэлээбэт дьоннорго биэһэн бырыһыан бу төлөөбүт хаччылара төннөр. Онтон аҕыһын саастарын аһара барбыт үлэлээбэт бас билэр дьиэлээх дьоҥҥо 100% төттөрү бэриллэр. Компенсацияны субсидия агентствота биэрэр, онон сайабылыанньаны кинилэргэ аны ааска диэри биэриэххэ сөп. Маныаха бу төлөбүрү ыларга киирсэр дьон булгуччу капитальнай өрөмүөҥҥэ ыйдааҕы төлөбүрдэригэр иэһэ суох буолуохтаахтар. Татьяна Николаева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.